loi ta. Ahijongle, Seikam jong chu adih mo poi, ama chu ka brother in law ahi. Achu, half daddy mo jong ahi poi o. Boipu chu jouvin ahung dingdoh tan. Pi khat jong dingdoh mo, hung dingdoh kit ti mo Boipu. Okay, la o. Ama hi, eiho het dinga chu Reverend ahilouleh Evangelist chu ahi ding ahipoi. Ahivanga mi men tamtah ahin, adeh deh a kol langa hon nahet diu ahin, Delhi a jong hung kimangcha a, KSDF na, KSDF langa hung kimangcha a, nasatah a movement ahin bol ahin, hichun tun jong US a kon KWS hihen lang, chujongle ipi lam hijongle, eimi ho lah a, nasatah a kimangcha ahi. Tu chunga hi kei hin ama nung kan jui ahi. Kahung kihon hon hilouvin ama nung joh kan jui ahi. Ken mi jong kahet lou ahin, ama hin mi jong ahe in, US a jong khu mi jong kahet behseh, Tulsa a jong mi jong kahet behseh lou ahi. Kibop behseh lou jeh in, ama hin mi ahe in, hia chu tu chunga hi mi hung pui ding ahi kati le ama jong boi boi a, hapta ni lang hi ding ahin, holiday jong hapta khat bou kanei ahi ati jeh a chu ama hi akimale ngai in, hichun tabanga boi tah a lampi ahung suh lham a hin boipi hi kakipah lheh jengin achunga, hichun kakipana vetsahna in avel in ama khut ve ve piu te. Chule Kuki Inpi USA thalheng in jong kangailut nau salam kahin peuvin, kolama pat in jong, lin Singapore, chule Malaysia che ding kahi lhon e katiu chun, kahung kon chau chun, Kuki Inpi USA lamkai ho meeting jong kanei uvin, amahon jong taona in hin geldoh uvin, hin kipapi lheh jeng uvin, tu le tua hi kei hi president kahi in, Boipu Thangjalun hi joint secretary ahi in. Hia chu kabol kha hon, kabol khel hon um jongle, Kuki Inpi na kipoh di dan ahi nai. Achea chu hung kalsong jong kahi ding hon poi, ahivangin la, eiho jat le nam kivaihomna jong chu mopohna neo neo kanei hon ahi ti chu kahin seinom e. O, hichu hin tin. Tuchung kati bangin, kei hin mi jong kahet lou ahin, ministry a kalutna pat a houbung pastor ti hoi kabol jeh chun, acha houbung bou chu focus kabol ji le. Potdohna jong kanei ji poi. Hia chu tuchunga, hilai a hung dinga jong koima kahet lou ahi. Ahile, lamkai pu, hoipu chu, hi hoilai ham khat a chun online a, WhatsApp khat chun kaga bol jep ma ahile kahin hol hol ama hi ahi. Haosapu chu atiu. Ahia chu Singapore a haosapu chu kihoupi hen tia kahin hol doh ahile, aman jong reply ahin bol in. Hichea pat a chu kahung kihou pan u ahi na, mu jong kakimu kha pouvin masang hin. Hichun, jan hi lha chun, Pu Jo ahin, chule Pi Annie ahin, in kaho in, kaga che thei in, tabanga amani jong hin nasatah a ngailutna neitah a pan ala a, hiche khosung gamsunga dinga kineppi umtah dinmuna pan ala ahi, Pathen natohna jong ahin, Pathen natoh a jong ijat inamte lah a tabanga guide bol a um hi kipapi um lheh jengin, hichun amani chunga nasatah in kakipana jong kahin phong in ahi. Tengle Emmanuel Khup ahin, Judith ahin, hua kakimu in, hichun it was so nice to see you guys at home, and I hope we'll able to meet again. Ne? Chu hin kipa um lheh jengin. Lamkai pu thusah dungjuiya chu hoilai a hotel book kabol ham kati le, Little India football in e ati. Hijeh chun Google kabol ahile, hotel lam sau sau in, hijeh chun kahung lhun lhon ahin, kahung lhun ahile, a India abang ma ahi, kavet jouse chu India ahi kati, ahile ilhun hon ilhun khel khat hi, Singapore hilou khat ham kati lhon ahi, chena jouse a chu hi jing ahi, jouse chu. Ahinla, lungnop jong um ngam in, tichun kahung kimangcha uvin, amasa penpen in, Mimi in eihung holdoh lhon in, jan hi chun Mimi in an jong einesah lhon in, hichun Mimi chunga jong kipa lheh jengin, tuni in jong boitah in, Thingneo in eihung podoh kit lhon in, Thingneo chu hoilai tah touna chu, hoilai, oh, hoilai na. Keini hi USA dinga lamjot hat loi tah le. Mi toh kakilhon uva le, keini hi nahat behseh u ahi tiu hi. Tuchunga tuijing kah thingnu nung kaphah jou hon lou. Chulai a mam tel lang hon gei hi. GPS a tracking kibol ahi na. Chun kipa lheh jengin, Thingneo in, dingin, hoitah in eiboipi uvin, achunga kipa thu kahin seiyin. Tuchung tibangin, hilai kahung lhun kit na hile, inlang, tile inlang kachom chom ahin, kol lang phai lang kisuto ahin na, Lamka langa loi jong anam in, Kingle Kangpokpi langa loi jong anam in, Leimakhong langa ho jong anam in ahile, lunggel anom chom lheh jengin. Lily jong hi kana het lou vanga chu apa ho kana het ahi na. Hichun banban amin le, kipa lheh jengin, kei nom kasa lheh jengin. Hichu athum akai a kahin seinom hin tin, jouvin lamkaipu in ahin phon bang chun, tua hi ministry thah kahin bol ahin, sot nailou ahin, ningkum ma chu kipan bep ahi. Tuchan a kum 25 tabang Pathen na kahin tohna hi, joa kasei banga local church a hi bol ahin, nom jong kasa in, mi toh kihoulim a, visit ibol a, thu le la isei a, kihoupi uva nom kasa in. Organization ding bol kiti hi, ami toh jong connection um behseh lou hi chu nom kasa lou. Ahivangin la kidang tah chun Pathen in 2020 chun kouna einei kit in, chuche chun hiche ministry thah pa International Love Ministries kiti pa hi, hiche pa hi kahin pan ahi. Akham kham chun gam chom chom a, mun chom chom a, ana kikholai leng le in, chujongle mivang mikang lah a na kitong in, thu le la kisei kit chun, koi ja he na ipi jeh a hitabang hi um ahi o ti chu kalungthim a kana gel ahi. Ahivangin achaina in, tua hi kavet na ahile Pathen in, achea dinga chu eina gon dan, preparation eina pe dan. Na, hichun tua hi mun chom chom a, kalsong a, adeh deh a, leadership lang pohnatna jong kanei jeh chun, hiche chungchang a hi kalson ding ti ahi. Hetna jong kinei pon, chihna jong kinei pon, hijongle Pathen in burden, pohnatna eipe jeh a chu, hiche a chu kikalsong ahin, hichun nahon jong taona nei heldoh jing un lang. Hilai kahung hi, anina, hinalai kalsonna, ningkum chun India kagache in, youth hall a mi mangcha in, tua hiche kalsonna nina ahin, March teng le, Africa a, Ethiopia a, Pastors Conference, chule mass evangelism khat kaga bol diu ahin, kidam a hile November, December ti vel le India che kit ding ti ahin. Kum kit, hichu tukum a dinga hichan chu hiding ahi. Kum kit lam teng le Nepal teng le Nigeria lisa jao ahin. Hichun, nahon jong taona neina geldoh jing un lang. Tuchung hin aphat jong umpon, chujongle he jong ikiheto pouvin, nangho jong aboi cheh nahi jeh u chun. Ahivangin, iham tia doh nom, iham tia kihoulim ding nei nom nam ahile, Ka contact hi free a ka hop ahin, lamkai pu chu business card themkhat ka pe in na. Chun, cha hi email jong um in, website jong um in, cha chun che un lang, na doh nom a jong le nin dong un lang, tulai a kihou jong hah talou hi. WhatsApp hi hen lang, Messenger hi jong le, tia chu um thei hi jeh chun, free and frank. Kati banga chu Pathen in ahitabang bol dinga eideisah hi chun kiphalam lou tah in, na doh nom, na boina ma jong le, kijatoh u hitin, hiu ti, ti chu kahin sei nom ahin, adeicha cha in chi card hi jou teng le, lamkai pu jou a pat a jong na kilah thei u ahi. Hi Facebook vang chu connection ibol jong leu chun reply jong kan bol lou mei thei ahin. Facebook lang hi ka thisan toh kitoh behseh poi. Ahin ka loinu a khu join leu chun ama vang khu ahile, um um jing ahi, abol bol jing ahi na. Ama khu ngan si he o. Ke, hiche chu hin tin, hiche talou hai mo, thumakai chu na. Ngai, taona a, ya ta hoi tin. Tuchung hilai muna kahung a, ginchat lou tah a hitabanga mi jat toh kimuto hi nom kasah lheh jingin. Kaga gel a ahile, Bible a Joseph thusim chu kaga gel. Hichun tuni in phat chomkhat Joseph thusim a kona iga kihoulim diuvin kadeisah ahi. Genesis bung 39 chang 1 na pat a chang 6 chan chu hin simdoh inge. Genesis bung 39. Chang 1 na pat a chang 6 chu hitin asei nai. Chuin Joseph chu Egypt gam a apuisuh un. Chule Pharaoh noiya pipu khat, ngahtum loi lah a lamkai Egypt mi Potiphar chun hin puisuh a Ishmael miho khut a konin acho tan ahi. Chuin Pakaiyin Joseph chu aumpin, ama chu mi lolhing tah ahung hitai. Chule apu Egypt mipa in a chun aumin ahi. Chuin Pakaiyin ama aumpi a, atoh jouse chu Pakaiyin akhut a alolhinsah chu apupa chun amutai. Chuin Joseph apu mitmun lungsetna achang tan, ama chu ajen le tan ahi. Chuin ama insung vetup ding chun akoijin, anei jouse chu akhut a akoi tan ahi. Chuin ahitin ahi, a insung le anei jouse chunga avetup dinga akoi nikho a pat chun Pakaiyin Joseph jalin Egypt mipa insung chu phatthei aboh tan. Chule Pakai phatthei boh chu a insung, alouma chule anei jouse chunga chun aum tan ahi. Chuin aman anei jouse Joseph khut a akoisoh tan, chule aneh ding entailou, ahet ding dol thil jong ahetapon ahi. Chule Joseph chu migong hoitah le mel hoitah ahi. Pathen in isimdoh nau athuhing ibonchauva dingin athahin phatthei boh peh tauhen. Taona chomcha nei. Pakai lungsetna ding, tunia nalhacha lhinglou tah hijongle, phat chomkhat kapu Joseph thusim a kona kahung kihoulim ding uva, nangin kaumchan u le kahinna dol u, kadinmun nahet in, lungset tah in kalungthim kot neihonpeh unlang, kahinna dol cheh uva neihoulimpi dingun Jesu minin kahung taovin. Amen. Amen. 2:40. Na. Okay. Mi jat kasei. Thu kasei sao ji lou ahi. Inkuma India kache dinga chu minute 45 tabang nasei ding ahi tin, sermon sagi sei ding chu. Ahile langa khu minute 15, 20 val kasei ji lou ahi. Hoilang thu kila a, ahijat chan kidinga kisei hi tam kasei. Kakiphat lam kei le, ol ol a kabol le, minute 40, minute 50 lam ana lut ji. Veu hitin itoipa um tuni in. Ahin, kasei nom pen tah chu tunia kasei doh ding hi, hoitah a ingai uva, ihet chen uva hi, ihinkho kikhel. Joseph thusim ma kona hi jildoh ding tampi aumin. Ahivang jil a chun thum tunin kasei doh. Alolhing nom. Hinkhoa lolhinna kanei nom e. Kahinkho kaumdan hi chulai a pat in kal toutou inge iti uva ahile, tunin Joseph hinkho thusim hi hoitah in athah in ana gel u hite kati nom e. Lolhinna neina ding ahin, akhatna a relation. Relation with God. Pathen toh kitimatna hi ngai. Genesis bung 37 na chu ipi sem itia ahile, Joseph hi Pathen toh ana kitimatna imu uvin ahi. Pathen in Joseph manga hi, Joseph, nang hi hitobang nahi ding ahi, tia hi amanga jong hi ana houlimpi. Hichun ipi vetsah em itile, Joseph hi Pathen toh kitimatna relationship hi ana neipi ahitai. Hichun tua kahin simdohna chang 2 na a chun ipi sem itile, Pathen in Joseph chu aumpi ahi, ati chu. Joseph le Pathen relationship ahung um toh kilhona chu Pathen umpina ana nei kit ahi. God was with Joseph. Pathen toh umpina kiti pa hi athua thupi ahi. Ga gel leu chun, ineo laiya, inu ipa, imacha jong hilou. Milah a jong ahat pen jong hilou, khosunga jong abol thei pen jong hilou, ahivanga, inu ipa toh ikilhona hile, koimacha kikicha lou. Hilou. Kei kapi toh kana kiha uva. Kapi chu tehse tah chu kihot lai na. Thinglhanga kache lhon. Kachanga kache dinga la, kakicha e. Ahivang kapi toh chun kakilhon ahile, imacha lhadam min lhat ding ti jong kagel lou ka. Kagel gel a le tua pi hi. Ama la ti a ti hita. Mi phalou khat lou nang hile, imacha jong abol thei jong hilou chu lou. Hilou ham. Jam ti kiti jong la kapi chu athei thei ding hilou. Ahivanga chu kapi toh kakilhon jeh a chu ama presence pa chun eilungmon sah kei. Pathen umpina nei kiti pa athua thupi. Inu ipa ima bol thei lou bon chu, chubanga ikisonpi ahile, van le leiset sem Pathen. Aumlou jong umsah thei Pathen in eiumpi ti ilungthima neiya, hiche hetna neipa kiti pa kalval a chu athat ding umlou. Amen. Amen. Khatvei vei le kichatna idim a, khatvei vei le kiphatlamna idim a, khatvei vei le lungneona idei a, o kei ipi kabol thei ding ham, kei ima kahilou tia, kineosah tah a ium a, ihina chan gei, ikijapi jeh chu ipi ham iti ahile, Pathen in eiumpi lam ihet lou jeh ahi. Hi tunin Pathen in Joseph aumpi banga nang le kei jong eiumpi ji ahi, ti pa chu kasei nom e. Pathen umpina kiti pa hi athua thupi ahi. Presence of God. Hichun Pathen hi ima mun jousea um ahi iti uve na. Joseph jong chu gave nang hile chun, apenna mun chom ahin, hichea pat a chu asopi hon ahin joh doh a, gam foreign gam a ga tam ahin, ahivangin la apenna mun a jong chun Pathen in aumpi in, a u te hon ajoh doh jong chu Pathen in aumpi in, Egypt gam alhun jong chun Pathen in aumpi in. Joseph lolhinna chu a smart jeh ahipon, ahilou ahile abol thei jeh ahipon, Joseph lolhinna chu Pathen in aumpi jeh ahi. Amen. Amen. Hichun tunin jong Loi le pai ti ni jong i tam behseh pouve. Naote ho ti. Naote ho, chate ho, na het diuva ka dei chu, na lung na neosah lou. Joseph jong agam a gache ahipoi. Ami het jong um hilou ahi. Tunia eiho banga hi apenna gam a dalha a Egypt ma work permit jong anei hilou, agent through a jong che hilou, passport jong akichoi jong hilou ahi, akijoh hilou chu ama, a u ten ajoh ahi. Ahivangin Pathen in aumpi jeh in Egypt gam a the second most powerful man. Egypt gam a dinga lengpa Pharaoh noitah chan gei dinmun atoh e. Hichu ipi jeh ham tile Pathen aumpi jeh. Mihem khat chu Pathen in aumpi tai ti akihetna ahile Pathen agin ahi. Na, Pathen agin ahi. Gavete ichan gei thepna atoh ham. A u te hon ahin joh doh a, kingaise tia Egypt gam a joh doh a aum a chu. Ahile, Bible asei chun, Pathen in aumpi jeh chun promotion chu aban ban chan ahin mu e. Potiphar in Joseph akichoh choh a chu, insunga mopohna apeh lou ding ahi. Kavet dan in, amasapen a hi, aleitu ham athihsah ding. Na, hijeh chun taomi ahet lou. Aleitu thi dan chu kavet na hile, akitahna chu mu hi di dan chu. Hichea chu insung jong thi o, atia insung kot ahon a, a insung athihsah. A insung thi dan chu avet na hile, alunghei mama. Hoitah a kitah tah a bol a, Pathen in aumpi jeh a chu, chutia le chin lang, ti city mol langa khun an iga chohpeh u ta, an jong chu achoh ngamsah ta chu. Kiti talou e. Ahile aban ban a chu hitia chu ahin bol a, akhantou sah. Ama mopohna kipat pat chun akamkhah jouse chu akhangtou in ahi. Amen. Amen. Ipi jeh ham itile, Pathen in aumpi jeh. Joseph hung kipatna chu, tunia nang le kei kipatna sanga nem jo ahi. Ahivangin la Pathen in aumpi jeh in akhangtou tou e. Hin tunin jong ilungneo lou diu ahi. Ahivangin la, amasapen a ihet diu chu relation. Lolhinna dinga hin Pathen toh kitimatna nei phat phat ngai ahi, ti chu kasei nom ahi. Pathen toh kitimatna kiti hi houin ikaimen jeh hilou ahi. Ahilou ahile Bible isim man jong hilou ahi. Ahilou ahile la isah jeh jong hilou ahi. Pathen toh kitimatna um teng chule houin kijona, Pathen toh kitimatna um teng chule taona kimanga, Pathen toh kitimatna um teng chule Bible chu kisim ahi nai. Ahivangin la Bible sim jouse chu Pathen toh kitimat tina ahi. Kanu le kapa Pathen hou ahin, kapi le kapu jong Pathen na hou ahi. Pathen hou masa loi ahin, Ukhrul gamkai a chu. Ahile, hijeh a chu jingkah seh le hin, houin kikai ahi. Taona jong kaman ahi. Akham kham a chu Bible kahin sim thei thei a Bible kasim thou ahi. Ahile, hiche ho jouse chu kichai a le chun male kilut ding tai tai kalah ahi chu. Ahivangin crusade kiti khat ahung um in. Chuche chu napen thah lou va le thei lou ahi ti thu khat hung ding hita chu. Neocha kahi lai in, neocha kahi vanga chu kanop lou ahi. Penthah angai poi kati chu. Houin phatah a kakai a, jou kasei lou a, kaguchat lou a, mi toh kakinah lou a, taona kaman a hilou a, nam kalut ding kati ahi pom ahi. Ahin phat chom khat jou chun, Pathen Lhagao Theng a konin penthah hi ngai ahi ti khat chu kalungthim a hin kicheh tah a um tan, chua pat a chu penthah ding kahin hol kit. Crusade ho dunga kajauvin, camp dunga kajauvin, kum khat hita, kipengthah mong mong lou. Kaloi ho chun testimony sei diu chu na, camp crusade na hi. Katao a ahile hiti, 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 pengthah u. Ahile kei chu la kithi mong mong lou. Abang lou chun kache in an ngol a katao a le kapengthah e ti, an kangol a katao jongle imacha hi dih lou. Abang lou chun thinglhang a kache in thingphung khu katuh a na, Thingphung ka toh a ka tao le ka pengthah e ti testimony sem. Jan ka che a thingphung chu ka toh a ka tao. Ki pengthah kit lou. Abang loi chun, thinglhang a themlhung kiti na, abo khan le ja ko, abung bu lam ja ho ka tao a, ka bang pengthah e ti. Atah tah e. Ka che a, atah chu ka bol, ka tao tao a ki pengthah lou. Abang loi in ka chonsetna jouse abang bang a ka phon a hile, ka phon chai chai chun ka hung pengthah e tin. List ka bol chu. Ka kai ka ti. Khat ni le 100 val ka seidoh. Akit le 150 ka lhih. Ajing lang le ka hai be jong kit ji. Thei mong mong lou. Achaina in Pathen koma, Pathen, hai tang kate, nei lungset lou ahi. Damun ka che jong le che tang ka tia, nasatah a hi disappoint kahi. Ka taona, kin ka hol se phem ta le, solchah Paul in experience anei tabang a, Damascus toh na. Ka gel dan a chu, "Hey, hoilang kona hung kitao tao hen nang hile, o khat hung ging in tin se. Na tao chu ka ja tai. Tua pat hin Pathen cha nei tai, na pengthah tai," ati phat le cha chu pengthah ding ke ka tai, hichu ka hol e. O gin mong mong la kija lou. Vision mong mong la kimu lou. Ahile, January 26, 1986 a chu pengthahna dihtah chu ka nei. Ka loi ho bang chu crusade jaovin. Ahi, tuchung crusade kichai dei tan. Kichai hen nang hile, van gam hung lhung kha le, van gam kilut lou ding, kiphong tau tin ti se. Chu min api lut jiuva, apengthah a jao ji. Akit le crusade um le hung thah jao kit ji. Kei chun, ka kiche lou va ahile, ka min ka pe lou ding ka ti. Ahile, January 26, 1986 a, chapang camp a ka ga jao. Ahile, Pathen thusei pa chu, pengthah thu hi lecture abol. Ka ngai ngai a ahile, kiche seh na ka het na, ka nui ta chu. O, pengthah hi chi hai mo ka ti. Ka nu in ka loi ho koma ka pengthah tai ka ti le, kap pon kap nai le va ati. Na ka ngai le ka hesin tai ka ti. Hiche nia, hiche nia pat a Pathen hi kei a dinga hi ahin. Pengthah kiti hi eima bol hat ji ahipon, Pathen in aman ana pe ahitai. Ya, Ephesus bung 2 chang 8 na sei pa khu, hoitah kiche tah a um phat na chu, hiche a pat na chu ka kiche. Hiche nia pat na chu tuni chan geiya hi, van gam ka lut ding ka lut lou ti doubt um lou e. Amen. Hinge, chapang kihi jeh a chu khatvei le mi toh kikin ana lai hin na. Chujou le thil chu um e. I lhin lou jeh a i chonset, i bolkhel kiti chu um ahin, ahivangin la, hiche jeh a chu van gam i lut lou ding pa ti chu doubt, ginmona um talou. Hiche relation pa chu aseina ahi, tunin jong. Jesu naote ho, itobang kichehna nanei a. Houin kai pa chun van gam i lutsah ding ahipon, van gam i lut ding jeh a houin kikai. Taona i nei pa chun van gam i lutsah ding ahipon, van gam i lut ding phat na taona kimang lou. Van gam lut ding chate chun taona man teitei ahin, van gam lut ding chate chu houin a che teitei ahin, van gam lut ding chate chun Bible asim teitei ahi. Amen. Min asim mana sim ding, mi ache mana che ding, mi atao mana tao ding hilou ahi. Na, hiche relationship pa, hiche kitimatna pa chu kichen tah a i nei a le, hiche chu lolhinna step akhatna ahi nai. Amen. Hiche pa chun mai pui ding ahi. Kichen tah a hi ding chule, hiche pa chun eima kai ding ahi. Hia chu Joseph dinmun chu ve leu hen. In a pat a gamla tah a um ahin, alung jong hel thei ahi. Ahilou ahile, aneh nunung aneh a jongle kon ipi sei ding, anu le apa jong umlou, koiman jong ve talou ahi. Ipi jeh a dingchang tah a, jousei louva, kitah tah a, gucha louva um ham itile, hiche relation Pathen aumpi jeh a chu, anu apan avet lou vanga, a pastor hon ahet lou vanga, koiman ahet lou vanga, hiche jeh a chu kitah tah a kimangcha ahi. Amen. Potiphar jinu in avet na ahile hoisah mama in, chonsetpi dinga ajol a jong chu nom thei hi ding. O, chi kei jong kapat ahipon, ama in ahin pat ahin, ati a, aphat phat na agel mai thei. Ahivangin agel pon ahi. Ipi jeh ham itile, Pathen aumpi jeh a, Pathen ginna pa chu ahi. Tunin jong, hoilai hijongle, natohna, nathilbolna a, Na pu, na pi ham, na pu ham, na toh na tin, amu lou tampi jong um thei. Amu poi tia chu, ahilou ahile, ahe poi tia chu hilou ding. Pathen i nei jeh a, kitah tah i um ahile, hiche kitahna pa chun, aban ban a, promotion, ahilou ahile, phattheibohna in pe ahi. Anina a, hiche relationship Pathen toh kichen tah a i het ding chule, anina a lolhinna, thuguh chu ipi ham itile, responsibility. Mopohna nei ngai. Bung 39 chang 9 na chun ipi asei em itile, Potiphar jinu in Joseph chu chonsetpi dinga ajol tah chun Joseph in ipi asei em? Ven, kapu in eitahsan dan dan chu thil dang jouse hi mopohna eipe ahitai. An neh ding jeng jong hi kanehpeh thei le, nei nehpeh ati ahi ti chu atahsan dan dan chu na. Tulai khang kisei nan ahile, a bank account jong kei eituhsah, password jouse jong kei eipe, stock jong ken katuh, cryptocurrency account jong ken kachoi, ima jouse ken kachoi ahi ti ding. Kei thunei louna chu adang ahipon, nang bou ahi. Nang hi aji nei jeh a eipeh lou thu ahi. Hichun ken hitobang bol thei ponge, atin. Chang 9 na chun ipi asei em itile, hiche insunga hi keima sanga lenjo koima aumpon. Chujongle nangma a inneipi nahi jeh in, nangma tailou hiche insunga aman keima khutna apehdoh lou imacha umlou ahi. Hoitah a ingai diuvin kati. Ilolhin jou lounau ipi ham itile, responsibility, mopohna, kitup tah a kilah jou lou jeh. Joseph hin, gave hen lang hile, password la kanei in, account la ken abon katuh tan, tun ajinun ma eidei kei chu tahile, phone kibol in tin Potiphar koma hung da to akichai nei tai. Ma jouse control kabol e tai. Tile kilom ati thei chu. Hilou ham? Pathen in phatthei iboh teng le abuse bolna thei lampi jong um. Natohna te in natahsan behseh jeh a cheu tia Singapore dollar 1000 napeh a en nachuan nasoh thei. Na. Hinge receipt jong chu choi thei na, ahivanga receipt keu hilouvin, ipei lele nom ahile, a receipt jong chu um thei diu a jong chu bol thei chu hilou. Ama jong ahet ding jong hi dih lou ahi. Ahivangin la, hiche 1000 na chu ikitah jou lou ahile, 2000 mopohna kipe talou ding ahi. Ihet diuva kadei chu. Hichun mi tamtah in, o, tuvangin kaphat e, chuvang hi, hiti tante iti uva, promotion akimu jou lou chu ipi ham itile, responsibility, mopohna pa chu ahi ding bol tah a kibol jou lou jeh a. Tuvangin tha kanei tai, tuvangin kahi tai tina khat aum teng chule, ahi ding banga kibol talouvin abuse akibol kha jeh a aban hi chal jou lou ahi. Hichun tuni, ipi ipu ten, employer te hon tahsanna inei a, mopohna ipeh a le hiche mopohna chu kitup tah a, lungneo lou hel a, abuse bol louva, kitah tah a bol. Nabol chan a, nakaltouna chu angah nom lou ding ahi. Joseph in, ahi dan dan in kihisah hen lang kati, tuvangin kei kanu le kapa jong hilai a umlou, ka u te jong agitlou dan dan chu eijoh doh. Achuti le tua hi Pathen bol jong hi bou inte, Potiphar jinu in banga eijol hi, Pathen in ahin sol khat jong hi bou inte ti hen lang. Geltoh lele na bol jong la bol thei. Ahivang chu bol lai le, Joseph hinkho chu akichai ding. Thupha, thudih juina abon min jail a koi thei ahile, hitobang chu bol ahile, chomkhat jou a chu kichai ding hi Joseph chu na. Akitah jeh a, Egypt lama dinga thanei ani chen ahi. Hichun tuni, Hoitah a i lungthim uva i koi diuva kadei chu ipi ham iti a, mopohna. Mopohna i chan teng uleh abuse i bol. Mi lungheina i chan teng uleh chance um thei ahi. Jou bol ding, adih louva bol ding thei ahi. Min namu lou jongleh, kitah tah in bol phot phot le chu, nang hinkhoa pat a mihon thilpha phattheibohna, Pathen loupina pa chu, hichepa chu ahin mudoh ding ahi. Responsibility. Mopohna. Hoitah a i chesah ahile, mopohna phatah a um a, Pathen in natoh teng le, eima vetlou lampi, eima gelphah lou lampi a pat a Pathen in mi phattheiboh. Gave lou chun, Joseph jong chu Potiphar insunga aum laitah a chu, a promotion asangpen khat amu le mi di hilou ahi. Pathen in lengpa toh akimusahna dinga hi adop thah ngai. Jail a um a kona lengpa toh hung kimu thei. Hilou ham? Kon iti gelphah ding. Jail a pat a hitobang chance um ding chu koima jong gelphah lou. Ahivangin Pathen in bol tange ati ahile, hoilai dinmun hijongle chun, Pathen in atepna mun chu nalhut thotho. Amen. Mihem in ijat in naloi la henlang, midang hon ijat in engset man in nasese henlang, hijongle, kitah tah a naum pouva ahile, Pathen in nalhutna ding chu hoilai mun hijongle, ginchat louva pat a chu hilai mun chu nalhut thotho ding. Pathen in ni napen tin, Pathen in alampi abol ding. Kasei jin. 1997 a Korea kache. Ahile kaloinu hi hung nom, ahivanga Korea chu hung theilou. Visa hung theilou, kikou theilou. Ahile hitia chu kaum laitah, kakichen jou lou, lha gup jouva kache ni. Ahile khatvei hi taona kamang mang un ahile, ka room a hi Korea numei ho khat hung jing chu. Pasal ho international mi 10 tobang kaum in chai hung a sappao ahet nom jeh a chu hung a ikihoupi pi jiu. Ahile, kaloinu lim khat hi kaga koi in, ave in ko ham atin, kajinu ahi kati le, hoiya um am ti, India ti. Hitia nakichen ham tin, lha gup masang jep chu ahi kati le, nangai lou ham ti, kingai e ta kati le. Kale bol a nakou lou ham atin, kakou thei poi kati le. Ale ha khat ahin lah doh in tin, akhut na ajih kin kou nge ti chu. Tahkhu ajih a, handwriting a ajih a, amin seh seh chu sappao, adang seh chu Korea pao. Tah chu seal khat ala in. Korea ho khun nahet mai thei uvin. Akhat, mi khat khat in seal khat nei u chu na. Ama seal chu la ta, ta chi hi thon in ang la chun insol tauvin ti. Kei jong chun tahsan lou tum tum a chu ka tahsan lou chu. Ka thot embassy a ka vetsah ahile visa in. A Bible, kasimna Bible college ho kiche a, kisei a, alampi aumpoi tiu na. Iginchat ho jouse chu kitry a, alampi aumpoi tin. Iginchat lou beh a chea hung pha jeng nu chu Pathen in amanchah a, alampi gon jing in. Kasei nom chu ipi ham iti ahile, Pathen in bol tange ati ahile, ama dingin mi avatpon, chule lampi avatpon. Ahivangin, nang le kei, kitah tah a mopohna ikilah ding pa hi, hichepa hi thupi ahi, ti. Pathen in mi phattheiboh dinga le test abol masa le. Test ipass na ahile, abana, abana, abana cha to. Hia chu, aneo a ipass le abana alen diu ipi a, abana alen diu ipi ji hi. Hin tuni, phattheibohna ichan teng le, mopohna jingtah a ilah ngam ding ahi. Hichun, lolhinna dinga akhatna relation, Pathen toh connection inei phat phat ngai. Anina a mopohna responsibility inei ngai. Athumna a reward. Hoitah kitah tah a hinkho iman teng le, achomlou a kipaman kiti hi um ahi. Hichu nature ahi. Thil khat phatah a ibol ahile, achomlou a aga um ahi. Hiche aga chu ipi ilo am, aga chu ipi ti ipom am ti pa jong athu thupi ahi. Mi tamtah in khatvei kom kom le ipi ham khat itoh phat man a kona kipa man ham, promotion ham, ipi ham inei ding chule kiletsahna, ahilou le kei hat chi hi, kei bol thei chi hi tin akila ji. Ahivangin chulai a Joseph umdan ivet na hile, Joseph in, bung 41 chang 16 na a, lengpan mang anei a, Pharaoh lengpan mang anei a, koimacha ale thei ding um talou a, lungdong tah a um tah chun Joseph in amang chu ale. Alena chu ipi sem tia hile, lengpa, phalai sele kei hi mimo noise, na bol thei le nei kahin, hiche hi keiman kahin bol e, ati lou chu. Lengpa, hiche hi kei a kon ahipoi. Van le leiset sem Pathen a kona hiche mang hi kahin ledoh ding ahi, ati. Pathen in apeh gift, Pathen thilpeh pa chu ahaimil poi. Credit chu Pathen apeh. Amen. Amen. Promotion, phattheibohna, minthanna, lolhinna inei ding ahile Pathen credit, phattheina peh ding haimil lou ding ahi. Pathen hi alunglen a len ahivang alungneo le tah hi, mihon credit apeh lou phat le ama hi alung achom achom hi Pathen lou. Na, Nebuchadnezzar lengpa in khatvei ache lou in, avet na hile, akhopi umdan chu hoisah mama chu, o, hiche hi keima bol theina, keima minthanna, keima tah a kabol ahi tia kiletsahna nei tah chun, Pathen chu lunghang a, apetpet na, gamjang a, sahing tobang a, alha lou ahi. Phattheina bol le thil ho hi van le leiset sem Pathen a kon ahi ti nanung het tokah a nung kile lou ding. Gancha tobang a hinkho aman jouvin ahung khangdoh kit in, o, kei hi Pathen a kona phattheiboh chang kahi bou e ti ahet tah chun, aleng inpi a chun kinungle kit in. Solchah sunga Herod lengpa hi thu ahin sei le mihon thupi asah mama uvin, Pathen o toh kilou ve. Ahile, hei, hiti chun sei hih un, tile pha ding ahi. Pathen o toh kilou ve tia chu kiletsah tah chu. Chutah chun Pathen alunghang in, Pathen credit apeh lou jeh in, apetpet in athi. Hichun reward, Pathen in phattheiboh ijat ipeh a, Pathen a kona lolhinna inei teng le, Pathen bol ahi bouve ti pa hi haimil lou ding. Hoitah in nagel na hile chun, eibol theina, eitoh theina, ima umlou ahi. Ajeh chu ikiletsah theina jong aumpoi. Khatvei hi, 2021 a chu marathon kalhei chu. Mile 20 le kilometer 50 hin jep lou hana. Chu, kadam sunga khat hi kabol ding ahi kati a, kei jong hi kathi le kathi le kabol. Seija ding mong mong kabol. Cha chu November a hi kalhei. Lhei as, boi thoi. Keng lok chi khat jing, mile, kilometer 25 ti long a ya pat a chu kiboi ta. Ahile, na chu, chi marathon chu kachai. Kan chai chai a pat a hi kiphatseh kei ta chu. Hi chu, kakigel ahile. Ahile, kasei ahile, mi koimacha, kasei ho jouse chu marathon lhei kha umlou hi. Ami ho jong chu, as, chuvang chu nasa mong mong atiu le, kei jong chu kakiletsah cheh cheh. Ahile, mi khat loi ho khat, hi khat vei ka, lunch kaneh khom hon ahi. Ahile, mi akikiletsah jeh a chu, ihoulim jong le, thil dang isei jong le, jung leng doh le le ve. Ni het thiam kasei lang. Thil chom bik isei jong le, chu chu hoilang khat a hung pot. Ahile, cha chu kakihoulim hon le, ama toh kakihou a jong chu hung potdoh ta chu. Kasei ahile, ama chun, "Oh, that's a good start." Kalunghang thim ahi. A marathon kilhei a good start ati ve. Toh kati ta kalung thim ahi. Ahile ama chun ipi ham tile, kei 18 vei kalhei tai ti. Akei khat vei lhei pa chu ama kikiletsah a na. Isei le le ama pi chun 18 vei kalhei tai. Ahi cha pat a chu marathon kalhei ti mi kong sei kalung sei. Ikilhsah kei vanga chu ima kihilou ahi. Khatvei, nikum kum masa chu election umin council, city council ho. Chi council member khat chu kaloi ho ahi. Chi ministry a jong ahi, advisor a pang chu ama in hungin e election result watch bol in hungin ti jan a ka chi. Ahile, mi chu tou so so in table khat nai ka tou. Ka table khat a koma chu midang khat tou. Ho jong kihou behseh lou, hi kitia le kium. Ahile, ahita chu kom introduce ka kibol lou. Chomkhat jouva hi hungin tin, achinu chu hunga, achi na toukhompi pa chu na kihetpi ding kadei e ti chu. Ipi nam kati le, ama chu hi khatvei peh lunch nekhom te kati chu. Million 45 nei e ti chu ama chu. Ahile, a million 45 nei dinga kilom lou be chu, alim chu. Athusei jong chu kati na. Chu, ipi na bol ham kati le, kei ina um mei mei kei ti chu. Chapang ho kavet na, ahita hi kabol ahin. School hung che jou le hin ipi kabol ding ham, toh ding kakihol ding ahi, ati le kei chun, atah tah chu bol ding hilou. Imacha hilou ham kati. Ama chu la, millionaire ni. Ahivanga ipi, ahivanga chu kineosah ham iti le, kon ija het, ahi dinga chu mihao tah a igel vanga, ama chu billionaire ho toh akivop jeh a chu ama chu ima hilou mei ti. Na. Hia chu thilpha kabol e tia sei lele ding jong hi Pathen in eia dinga thilpha abol ho ivet na le, eibol chu imacha hilou ahi, hilou. Amen. Sei thei talou chu. Ahilou va ahile, kaha nei ti vang a sei got na ahile, ei sanga ha doh tamtah um e, chu kigel lou. Hichun lolhinna reward kiti na nei ding chule, kiletsahna lungthim jong um nei thei intin, kihoithosahna lungthim intin, kei tipa lunggel um nei thei, chuphat chule, hilou ding ahi. Paul le Barnabas, mi hin jen lama mi hon, Pathen ahi ati uva chu, lunghang hon ahi. Ibola hita chu kasei u ham. Keini chunga hin succeed chang ana tiu ham. Keini kahipoi, Pathen in natoh ahibou ahi. Keini hi Pathen kahipoi. Eiho chu khatvei vei le, amin asei lou vanga, Pathen nahe ding tete mo kiti na. Hilou. Kineosah le. Ahi chu ima hilou hi Pathen anga. Abol thei tah ahi vanga ima hilou hi. Hichun reward. Lolhinna inei teng, Pathen in kipaman eipeh teng jongle ipi ti ihen le ram kipa atah thupi ahi. Mi tamtah phatthei ichan teng le kisuhmo tamtah. Iveichat laitah a kikitah. Iveichat laitah a kiding chang kei. Pathen in phatthei eiboh teng le, hiche phatthei bohna chu alona jeh kei louva kingol doh tamtah um ahi. Ahivangin ichi thei ding. Hichun tuni lolhinna ilungneo lou ding. Ajole tua na umna dinmun a i um pehpeh dingin kigel kha. Na. Pathen in Abraham koma nam tamtah pa dinga phatthei kaboh nahi tia chu Abraham in cha ijat nei em? Chapa nga, chapa 10? No. Cha neilou chu. Cha neilou a chu Pathen in mi nam tampi mi pa ding ahi, ati chu. Kigel hen nang le, adon lou lou se u. Na mit um lou ati chu. Ni ve tam, kaloinu jong mi te ta, ati di. Hiche sei u kum 25 a chu Isaac hung peng a, Pathen thusei chu bui. Amen. Amen. Gideon chu Pathen in akou a ipi sei em? O Gideon, gal hang mipa ati chu. Gideon chu ipi bol am? Midian mite akichat a kisel a, guhthim thim a hi bu alo hi chu, akichat dan dan, ameisan dan dan, alungneo dan dan chu. Ahita chu mi khat hung a, gal hang pa ti. Pathen koma chun Pathen na mit um lou mo, ipi kabol a gal hang ding ti ma ti di. Ahivangin la, Pathen in amaho dinmun, tu le tua dinmun pa chu sei nei pon, ahung lhung ding pa chu sei nei. Amen. Amen. Hichun tunin jong, tua na dinmun a hi um pehpeh ding nahipon, Pathen in hoilang khat pha dinga nagol ahi. Hichun tu le tu dinmun hilou ding ahi, gal khat ahi. Amen. Amen. Hichun tunin lolhinna nei dinga thil thum haimil pou. Akhatna a relation, Pathen toh kitimatna, kichensahna hi. Pathen in i umpi phat na ahile, i gam hihen lang, mi gam hihen lang, Hoilai mun hijongle Pathen umpina chana le Pathen in nachunga natoh ding. Anina a, mopohna responsibility nahaimil lou ding ahi. Kitah ding ahi. Gingchang ding ahi. Diligent. Kitup tah hin pom ahi. Achaina a, lolhinna nei teng, lolhinna neo neo, alen, aneo aum teng le, kiletsah ahi. Chu nanga ahi pon ahi. Pathen lolhinna napepa, credit nape ding ahin, nakineosah ding. Amen. Pathen in athu ibonchauva dingin athu in phatthei boh pi tauhen. Amen.